Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Bann Morisien indou, pli spesifikman nou bann konpatriot kominote Marathi, pe selebre Ganesh Chaturthi dan bann selebrasion nasional dan Chamonix zordi. Premie Minis inn dir ki li inspire par ferver anver Bondie Ganesh e ki linn fer enn apel a tou popilasion pou ed konbat bann fleo sosial atraver transmision bann valer. Delegasion morisien kickboxing inn aterir zordi apre plizier zour konpetision pandan sanpiona Lafrik. Zot inn amenn boukou fierte pou pei avek 10 meday. Tem dan kad komemorasion 158em laniverser lamor ek 181em lane larive Bienere Per Laval, Aprann nou mars ansam, finn koz preparatif pandan enn konferans de pres zordi. Deor, Mikhail Gorbachev, dernie dirizan Linion Sovietik ki ti resi aret lager frwad pasifikman, inn desede laz 91 an. Zordi, 31 out, li enn zour inportan dan kalandriye relizie indou. Bann Morisien indou, pli spesifikman nou bann konpatriot kominote Marathi, pe selebre nesans Bondie Ganesh. Finn selebre sa levennman la o nivo nasional zordi tanto dan Chamonix, Marathi Vishwanath Mandir, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Premie Minis inn sirtou koz bann valer ki sinbolize par Bondie Ganesh, setadir konesans, lasazes, prosperite, enn protekter ek sirtou so kapasite pou ed sirmont bann difikilte, bann test. Sri Ganesh ena bann kalite ki enn lelefan ena. Li, mo kone kan ena bann obstak devan li, li fonse e pena nanye ki kapav aret enn lelefan. Bann dimoun ki priye Sri Ganesh, zot dimann so benediksion pou ki zot osi zot kapav, kan zot dan ladrwatir, zot ena mem determinasion devan bann difikilte de lavi e dimann aski zot gagn sa kouraz, sa lenerzi ki bizin la pou kapav sirmont bann obstak ki zot rankontre. E kouma mo pe dir, pou kapav reisi, pou kapav reisi, fode ou dan ladrwatir. Fode ou dan kote seki mo apel lazistis. Lerla ou dimann Sri Ganesh ed ou pou anlev e pou sirmont sa bann obstak la. Parski li, li trouve li, e li trouv atraver ou lekor, li trouv dan ou lespri. Li konpran ki ou fer, li konpran ki ou pe rod fer. Li trouv atraver ou leker. Li pa bizin ekografi, li. Li trouv ou leker bien. Li kone ki kouler ou leker ete. Mo inspir mwa de lasazes de Lord Ganesh. So bann mesaz ki li ansegn nou, ou laperseverans, persevere. Kan ou konsians kler, ki ou bizin per? E apre, ena enn kiksoz, mo repet li, seki kan nou fini de le pli zenn az, nou fini inkilke dan lespri de nou bann zanfan bann valer kiltirel e reliziez. Parski lerla, mo pena okenn dout ki sa pou permet zot grandi avek enn fason kot zot pou kapav reflesi e kot zot pou kapav fer ladistinksion ant seki bien e seki move. Premie Minis dir ki li bien inspire par ferver ki Bondie Ganesh kree dan leker so bann devo. Bondie Ganesh ena bann pouvwar pou zize avek larezon, li ena kapasite pou fransi bann obstak. Bizin invok Bondie Ganesh avek enn leker pir, enn konsians kler dan ladrwatir. Bann ki favoriz violans, ki met bann fos akizasion, veikil bann mansonz e ki komet bann deli, pa benefisie lekout Bondie Ganesh, selon Premie Minis, ki inn osi fer enn apel a tout popilasion pou ed konbat bann fleo sosial, sirtou pou transmet a bann pli zenn bann valer kiltirel ek relizie depi bien tipti. Parski touzour pou ena bann dimoun de movez fwa, bann dimoun ki malonet, bann dimoun ki pou met baton dan larou pou anpes ou oubien pou ralanti ou. Me selman, zot pa pou kapav anpes larou tourne, si ou ena sa determinasion la. E se poukwa ki mo dir, bann dimoun ki, ou kone, rod fer dezord, rod fer emet, bann dimoun ki zot pa krwar dan nou bann institision, bann dimoun ki oule pouvwar e zot le pran pouvwar la par laviolans, par lezot mwayin ki inn etablir par nou lalwa, par nou konstitision. Me definitivman, Lord Ganesh pa pou ekout zot, pa pou tande mem seki zot pe dir. Ena bann dimoun ki fer bann fos akizasion. Zot naz dan mansonz. Ena bann dimoun ki'nn kokin, e kan inn kokin, inn servi bann konplisite avek bann lezot pou devaliz bann institision. E apre, inn al rod kasiet zot larzan deor, alexteryer, pou pa kone. Me, ou krwar nou tou, kan nou pe priye Lord Ganesh, nou pe dir Lord Ganesh, be, montre nou le bon semin, anlev bann obstak. Me Lord Ganesh kone kisannla li pou donn sa lenerzi la. A kisannla li pou donn sa konesans pou kapav trouve pli bien ki pe arive, ki pe fer. Lakoz sa ki mo touzour dir, kone kan ou'nn fer bann zafer ki kont lalwa, kan ou'nn al kokin, ou'nn al kasiet kas dan kof, dan kof-for, be, ou pa pou al, ou kapav reisi la, sa ti moman la. A kour term, wi, ou kapav, parski ou pe debat, ou kone ki bann magouy ou pe fer. Me ou pa pou reisi a lon term. A lon term, ou pou demaske. Azordi, nou pe trouve, ena dimoun ki manm dan parti politik, bann dimoun ki bann gran konseye de lider parti politik, zordi, inn gagn atrape, inn gagn atrape, kouma nou dir, caught red-handed, hein? Me malgre ki caught red-handed, inn may zot lame, sannla lame avek lesak, non? Zot dir normalman lame dan lesak. Me lame avek lesak. Me seki mo trouv pli, fransman, pli revoltan, malgre ki zordi, avek teknolozi, ou pe kapav filme, ou pe montre, samem bann dirizan sa parti politik la, zot vinn defann sa dimoun la, zot vinn dir ou, ou nepli an demokrasi. Alor, nou pe amenn enn lalit kont trafik ladrog, tou sort de drog, ikonpri drog sintetik. Bann organizasion sosiokiltirel pe osi evre dan sa direksion la. Lotorite, li ena so devwar, kan ou al kont lalwa, pou azir. Ena dimoun pe dir ou pa an demokrasi. Me ki zot definision de la demokrasi? Zot definision de la demokrasi, se lanarsi. Se anpwazonn nou bann zanfan, nou bann dimoun. Me mo sir ki lapopilasion pe gete, pe obzerve. Lapopilasion pe trouve osi ki sa bann dimoun ki defann sa bann mafia la. Me, o nivo di gouvernman, mo kapav asir zot ki li lapolis, ki li ladwann, ki li National Coast Guard, ki lezot lotorite, tou bizin kontigne kolabore pou ki nou kapav kontrol, nou kapav anpes, biensir, lantre de sa bann de ladrog e a konbat sa bann marsan de lamor la, pa les zot prospere dan zot biznes. Nou koz filozofi deryer fet Ganesh Chaturthi ki selebre lanesans Ganesh, katriem zour mwa Bhadrapad dan kalandriye liner indou, osi koni kouma Vinayak Chaturdashi, enn bann fet pli inportan kot bann indou invok Ganesh pou evit bann obstak ek difikilte. Kan fer tou lapriyer, pran nom Ganesh an premie, li reflekte sazes avek prosperite. Ganesh, li sinbol de ledikasion, lasazes e bonn fortinn e laprosperite. Selebrasion de Ganesh Chaturthi, li denot signifikasion de sik de lanesans, lavi e lamor. Ganesh, li venere kom destrikter de bann obstak. Ganesh, se le garson de Shiva e dees Parvati. Li le premie pou et invoke avan antreprann okenn priyer, enn nouvo tas ou nouvo antrepriz ou nouvo travay. Li koni antan ki Vighnaharta, ki signifi celui qui élimine bann difikilte, e osi kom Vinayaka, Bhalchand, Ekdant, Vakratund, Lambodara e plizier nom. Ganesh li frer de Kartike, ki koni kom Subramaniam Muruga. Sak lane nou selebre sa dan mwa fin out, septam, e nou fer sa mourti la spesialman avek kle, avek arzil. Nou amenn li se nou, nou fer so lapriyer, nou demann li tou seki nou ena pou demande. Vighnaharta vedir li remover of obstacles. Sukhakarta, li amenn boner, li amenn prosperite. Mangalkarta, li amenn boner dan ou lavi. So gro latet personifie lakonesans e lintelizans. So lizie, li reprezant obzervasion finn e presi. Li reprezante portan bann vetman rouz e zonn. Kouler Ganesha li mem dore sou enn de se form ki konsidere kom bon ogir. Li ena de lame tourne ver leo e de zot o nivo inferyer. Li ena gran zorey e enn labous ki sanse de reprezant le vas iniver e so zenerozite. So pli bon ami, se enn souri. Parmi so bann ofrand, modak, ki favori de Ganesha parski li ti gagn li an rekonpans par deyes Parvati lorski li ti akonpli so defi de fer letour later. Isi, normalman, a Moris, nou fer li enn zour edmi de priyer. Nou koumans par enn pooja ki apel Pran Pratishtha, nou fer enn Panchopchar pooja e nou fer enn Shodashopchar pooja. Nou met lavi dan mourti la, nou aste, nou fer tou so bann seva e nou fer so arti alafin. Apre hawan, nou fer enn arti. Lerla 6 er, nou fer enn arti. Minwi, nou pou fer enn arti. 6 er dimatin, nou pou fer enn arti. E avan al fer laprosesion pou al fer imersion, nou fer arti. Me avan sa arti la, zour imersion, nou fer enn pooja ki apel Uttar Pooja. Nou dir Ganapati Bappa, ala nou finn apel ou se nou, tou seki nou finn demann ou, right, ti a bon li reisi avek ou benediksion. E apre selebrasion, li gran tan de aksepte lalwa kosmik eternel selon lakel seki inn pran enn form, li pou redevenir inform. Se enn sik san fin, chakra, e akoz sa, le Morya, se lamalgam literal de de mo marathi, Moreya, seki tradwir par avans twa, beni nou avek lasazes e revien lane prosenn. Nou ti pe dir ou dan tit, delegasion morisien kickboxing inn rant Moris apre plizier zour konpetision dan Lafrik disid pou bann sanpiona Lafrik. Bilan bien inpresionan, 10 meday pou nou pei. Dan laeropor Plaisance, bann manm federasion avek bann pros inn akeyir zot avek boukou lazwa, sirtou ki zot inn rann enn pei antie fier. Aster zot pou kapav relax inpe avan zot retourn lor ring. Komemorasion 158em laniverser lamor avek 181em lane larive Bienere Per Laval dan Moris pou atir refleksion sa lane la lor tem Aprann nou mars ansam. Pa pou ena okenn limit lor kantite dimoun ki pou fer pelerinaz 2022. Pandan enn konferans de pres dan Port Louis zordi gramatin, bann organizater inn donn bann detay lor bann preparatif. Zot inn dimann bann pelrin met zot mask. Pelerinaz pou kontigne pou tou mwa septam. Per Laval, aprann nou mars ansam, se tem ki finn swazir pou pelerinaz 2022. Fas a lapres, Per André Sunnasy inn koz lor bann dispozision ki'nn pran konsernan sa evennman la e li'nn remersie bann lotorite pou led ki zot inn aporte. Tem pelerinaz set ane si, se Per Laval, aprann nou mars ansam. Lerla nou kapav vreman viv enn pli gran solidarite, enn pli gran fraternite, lezin avek lezot. Kavo ek legliz, lansint de legliz pou ferme le 8 oswar a minwi. Dimoun bizin fini ariv dan kavo, fini kit lansint di kavo e de legliz a minwi. Je profite de cette occasion pour dire un merci aussi au task force du gouvernement ki finn soutenir nou dan la préparation de ce pèlerinage, bann diferan minister ki ankor a pied d'œuvre actuellement au caveau du Père Laval, et aussi un grand merci au Premier ministre aussi ki vreman finn donn nou so soutien, ki osi finn prezid comme d'habitude depuis quelque temps, le Task Force. 8 septam, kavo legliz Sint-Krwa e lezalantour pou ouver depi 5 er edmi gramatin ziska minwi. Landime, 9 septam, kavo legliz ek so bann alantour pou aksesib depi 5 er edmi ziska 18 er. Inn prevwar trwa lames le 8 septam, 5 er edmi tanto, 8 er aswar ek 10 er edmi aswar, ek pou ena set lames le 9, premie pou fer 6 er gramatin, dernie 6 er tanto. Ant le de, sink lezot lames pou ena a interval 2 er tan. 600 volonter pou asir servis lakey ek sekirite. Pou ena enn fil datant ki nou estime a anviron 45 minit pou kapav aksed o kavo. Le tan de priyer dan le kavo pou dir anviron 3 minit. Cette année, toujours par mesure de précaution, nous n'aurons pas les échanges et les dépôts de fleurs et de bougies sur le caveau elle-même. Donk, nou pa pou kapav tous le kavo osi, comme d'habitude. Wit lekip sekouris ek osi bann lanbilans pou osi prezan dan Sint-Krwa. Metro Express lor lalign Port-Louis Phoenix pou operasionel ziska 1 er edmi gramatin le 8 septam. Par ayer, lapolis pe travay lor fermtir bann larout ek pou kominik bann detay dan bann zour ki pe vini. Li inportan pou nou pou dir osi ke lapolis so travay pa pou selman o nivo de la kapital, o nivo de Port-Louis, Sint-Krwa, me partou kot nou ena bann pelrin ki pe marse. Bann organizater rekomann bann pelrin port zot mask otan ki posib ek bann seki ena bann sinptom lagrip pa vinn dan kavo. A note ki pelerinaz pou dire pandan tou mwa septam. E zordi aswar, apre zournal televize 19 er 30, lemision Focus donn nou randevou pou enn bilan vizit ofisiel Premie Minis dan Rodrig, dimans 28 out. Premie Minis avek so delegasion ti rant lor lil. Enn vizit bien sarze kot Pravind Kumar Jugnauth inn fer lansman nouvo laboutik duty free dan Rodrig. Ti ena bann sesion travay avek ladministrasion rezional lil, akse lor bann dosie prioriter pou amelior kotidien bann Rodrige. Sef gouvernman inn osi deklans 12 chaine televizion ek kat chaine radio dan MBC Citronelle. Pravind Kumar Jugnauth inn osi adres Lasanble rezional dan Rodrig, Port Mathurin. Le Premier ministre va appuyer sur le bouton pour... Ou pou kapav swiv Focus apre zournal televize lor MBC 1 ek MBC Sat. Deor Mikhail Gorbachev, ansien dirizan sovietik ki ti resi aret pasifikman lager frwad, inn desede laz 91 an. Li ti pran pouvwar an 1985 e li inn introdir bann reform kouma perestroika avek louvertir Linion Sovietik dan lemond, me li pa'nn kapav anpes efondreman lant. Sindika ek boukou Ris inn repros li bann lane tansion ki'nn swiv. Dernie prezidan l'URSS ti osi konklir lager sovieto-afghan, reinifikasion Lalmagn. Li ti kit lavi politik an 1991. Ek 25 an de sela, Lady Diana inn perdi lavi dan enn aksidan dan Paris. So Mercedes ti kit lotel Ritz ek inn tap kont 13em pilie tinel anba pon Lalma. Letan inn pase, me Prinses Diana inn touzour res dan kiltir popiler, ankor koz so fason kominik avek bann lezot, so langazman imaniter, mem dan bann zone kot ena bann minn explozif, ki boukou bann star Hollywood inn swiv apre. Enn tier Pakistan inn ravaze par dilo ki'nn fer enn milie viktim. Kominote internasional pe mobilize, me destriksion boukou linfrastriktir pe konplik led imaniter. Nasion Zini inn fer apel pou bann don 160 milion dolar pou finans enn plan dirzans, dabor pou fourni bann servis de baz a 5,2 milion dimoun ki pli afekte. Pe atann Sekreter Zeneral l'ONU, Antonio Guterres, dan Pakistan semenn prosenn pou enn mision solidarite avek bann viktim, selon so portparol. Bann nouvel letan avan nou kit ou, sitiasion zeneral, enn divan leze a modere pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, lesiel pou kler pandan lanwit. Tanperatir minimal pou varye ant 13 ek 16 degre Celsius lor plato santral ek ant 17 ek 20 degre lor lakot. Letan pou bon dime. Tanperatir maksimal pou varye ant 22 ek 25 degre lor plato santral ek ant 26 ek 29 degre lor lakot. Enn divan depi les nor-es a 10 a 20 kilomet er pou soufle, li pou vinn leze ek variab aswar. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sid-wes lor 2 met ki pou vinn gradielman for dime apremidi. Bann sorti an ot mer donk dekonseye apartir dime tanto. Mare ot dime 3 er 15 gramatin ek 3 er 14 tanto, mare bas 9 er 16 aswar ek dime 9 er 7 gramatin. Leve de soley 6 er 18. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Nou swet ou enn bonn sware.